fruts, al è rivât siôr Timp! Oh, o soi biel za bagnât cun dute cheste ploie. Par fortune che o ai la mê ombrele gnove, che e je bielonone. Oh, lu saveviso che la ombrene e je comparide pe prime volte in Cine, tal secul XII prime di Crist? E saveviso ancje che e je nassude prime tant che ogjet par parâsi dal soreli e no de ploie? La ombrene, pensait, e jere cognossude ancje in Egjit. In Orient e jere considerade segn di nobiltât. Di fat e vignive doprade dome dai rês e des regjinis. Tal Votcent l'ombrenin pal soreli al jere jentrât tal mont de mode, tant che la borsete o il cjapiel. La prime ombrene pe ploie e je comparide inte etât romane, po dopo no si è plui doprade. Come par magjie, e je tornade a comparî daspò dal Cinccent. Lis parts plui impuartantis che a componin la ombrene a son il pontâl, lis bachetis, il têl triangolâr e il mani. La liende e conte che viergi une ombrene in cjase al puarte sfortune, ma cheste e je dome une superstizion. Voaltris sêso superstiziôs? Jo no, o stoi simpri di fûr. Maman!